La Odisea. ¿Qué es lo que Para vamos a mí. almorzar hoy? ¿No se supone que acababas de desayunar? ¿Y qué tiene de malo? Estoy haciendo planes a futuro. Bueno, pero piensa en mí, que soy quien hace la comida. Me gustaría tomarme un descanso. ¿Y luego qué? ¿Nos vas a dejar sin comer por descansar? ¿Y luego qué dice? ¿Quieren que cocine? No saben lo cansado que es estar cocinando todo el tiempo. A veces también quiero descansar. Sí, bueno, pero solo tú sabes cómo se preparan los platillos. Sí, eso ya lo sé. Solo tú, dice. No me refiero a eso. Solo digo que me gustaría cocinar algo más fácil, como una barbacoa de vez en cuando. ¿Cómo que barbacoa? ¿Hablas de las brochetas con carne del otro día? Sí, y también asar carne y verduras a la parrilla y terminar con un yakisoba. Hazla. ¿Ah? Las verduras me dan igual. Te doy permiso de hacer carne a la parrilla. Gracias por el permiso. Pero ni siquiera tengo parrilla. ¿Creen que tomen mi pedido en una herrería? Ay. ¡Largo de aquí! ¿Quién te crees que eres? Yo no hago esas porquerías en mi taller. ¿Cómo te atreves a burlarte de un armero? ¡Largo de aquí! Dolan es famosa en todo el mundo por ser una ciudad mazmorra. Las herrerías de la ciudad están orgullosas de crear armas para luchar Ah, por ser armas. por aquí. ¿Y por eso se ofenden si les pides que hagan utensilios de cocina? La mayoría de las herrerías de aquí son de los enanos. Su trabajo es una obra artesanal y de excelente calidad, pero son tercos y malhumorados. Además, a casi todos les encanta el alcohol. Se olvidan de lo que sea, siempre y cuando tengan un buen licor. Hasta olvidan su trabajo. ¿Un buen licor? Sí. En lugar de dinero, puede que sea más fácil hablar con ellos si les lleva un buen licor. Tome, este es el pago por los objetos de la mazmorra que le compramos. Cuéntelo, por favor. Disculpen, pero para el almuerzo de hoy hice guisado de carne de guiberno. ¡Me encanta este platillo! ¡Qué delicioso está esto! ¿Y ahora para mí? Compraré en la tienda. Ay, a ver. Comprar algo que tenga cierto grado de alcohol. Para esto, el whisky sería lo mejor. El whisky japonés se ha vuelto muy popular recientemente y el highball se puso de moda. Vamos a ver. Reduce la fuerza total en un 2% durante 5 minutos. Aumenta la magia total en un 2% durante 5 minutos. ¿Qué es esa cosa? ¿Es agua de color ámbar? No puedes probarlo porque tiene alcohol. No es apto para ti. ¿Qué es alcohol? Bueno, ya está. Voy a intentarlo de nuevo, pero ahora con mi arma secreta. A ver. Disculpe, buenas tardes. ¿Qué quieres? Quisiera hacer un encargo, por favor. Bien. ¿Qué clase de arma quieres? ¿Una espada, un hacha o quieres una lanza? No, quiero un utensilio de cocina. ¿Puede al menos escuchar todo lo que necesito decirle? Mire, es más o menos de este tamaño y en este cajón va el carbón. Quiero que la rejilla sea desmontable para que al quitarla pueda mover el carbón caliente. Olvídalo, largo. Aunque, qué bueno que hablaste conmigo. Los otros herreros seguramente te habrían echado a patadas de sus tiendas. Ay. Sí, ya me ha pasado varias veces. Entonces ya lo sabes. Mejor vete a tu casa. ¿Puede al menos dejar que termine de decirle? Olvídalo, ya vete. Oiga, señor, ¿le gusta el alcohol? Uy. Quiero decirle que tengo esta botella mágica aquí. Es un licor extremadamente raro. Ay, ay. Estoy preguntando si de pura casualidad le gustaría... Pero qué bien huele. Ay. Tiene un sabor parecido al de las frutas y un toque ahumado como el de las fogatas. Y además... Se lo arrebata. un sabor tan profundo parecido al del ámbar.
vez que pruebo un licor tan... Mi arma secreta contra los enanos fue un éxito. Este alcohol es destilado en un país insular muy lejano y por eso es tan difícil de conseguir. No tiene idea lo que me costó. Pero si usted accede a fabricarme mi pedido, además de pagarle la parrilla, le prometo darle 5 botellas de este licor. Mm. Quiero 10. ¡Ay! Fabricaré si me das 10 botellas además del pago. Me parece bien. Tome, se la doy de agradecimiento. Perfecto. Tú y yo tenemos un trato. No puede existir un alcohol delicioso. ¿Podemos hablar del tiempo de entrega? ¿Cuánto tardará en tener la lista, señor? Vamos a ver. La tendré lista en 3 días. Incluyendo todos los materiales, te cobraré 350 monedas de oro. Estoy de acuerdo. Yo me llamo Alesh. ¿Ah? No te vayas a olvidar de las botellas. ¿Me importa más el alcohol que el dinero de pago? Se nota en serio que adoran el licor. Aunque a muchos dioses también les... Dioses. ¡Ay, no! ¿De cuántas ofrendas me habré olvidado? Las ofrendas. Ahí están ya. ¿Pueden escucharme? Parece que el que no nos escucha eres tú. ¿Cómo puedes olvidarte tan fácil? Merece un castigo. Es verdad. ¿Qué tal si lo atamos a una roca para que no ande vagando por ahí? Por favor, tengan piedad de mí, lo siento. Estoy muy arrepentido por haberme olvidado. Lo siento. ¡Ay! Pero no les entiendo si me hablan todos juntos. ¿Pueden hablarme uno a la vez? Bueno, pues déjenme empezar a mí. A ver, dime, ¿de qué se trata esa sección nueva? Es una sección de ensueño. Bueno, no importa, pero yo quiero que me den pasteles y quiero que Ah, Me toca a mí. ¡Ay! Festo, el dios de la herrería. Le acabo de lanzar una bendición a ese enano, pero te advierto que solo funciona una vez. ¿Sabes de qué hablo, verdad? ¿Te estás haciendo el tonto? Bueno, admito que me gusta la estrategia que utilizas. Sé que tu habilidad subió de nivel y justo por eso elegiste esa nueva sección. ¿O me equivoco? Además, entre esas secciones algún día habrá una licorería, ¿no es verdad? Sí, probablemente sí. Habrá alguna que venda bebidas alcohólicas. Uy. Solo la cerveza que venden en la tienda online. Ya te examiné con más atención y veo que desbloquearás la siguiente sección en el nivel 40. Tienes que subir a ese nivel cuanto antes. No creo que sea difícil si te esfuerzas. En el nivel La 40. licorería, ¿entiendes? No. En estos momentos no me falta nada. Ni de broma pienso hacerlo. Va a ser muy fácil si vas de nuevo a la mazmorra. ¡Anda, vete ya! ¡Vete ya, dice! Oigan, ¿por qué deciden sin preguntarle a los demás? El siguiente será una farmacia. Tiene muchos cosméticos muy baratos y productos de belleza para cualquier estilo y bolsillo. Dios aquí, Charlie. Se nota que estuviste estudiando mucho. Feria de mariscos de Hokkaido. Una preciosa feria gourmet francesa. Tiene descuentos en mayoreo. ¿La diosa Rusalka también? ¿Pasaron estudiando la tienda online todo el tiempo? Escúchenme, dioses. Pónganme mucha atención. Lo siento, pero no voy a esforzarme para subir de nivel. Si todos me obligan a subir de nivel, ya no enviaré ofrendas. Y cada una de las bendiciones se las devolveré. ¡Se los juro! ¡Ay! Quiero subir de nivel orgánicamente. Tiene razón, soy un dios, no debí precipitarme. Yo opino que no deberíamos ignorar su voluntad. Tendré que reflexionarlo. Pero dejando eso de lado, a mí me gustaría recibir una compensación por no recibir las ofrendas. Para celebrar que abriste la nueva sección, quiero que aumentes el límite de gasto. ¿Qué te parece? Sí, qué buena De idea. vez en cuando dices cosas interesantes. El límite de gasto. Bueno, ya que me di cuenta que ganaste mucho dinero en la mazmorra, no te pediré que lo quintupliques, pero puedes duplicarlo. Sí, doble. ¡Sí! Bueno, está bien. Duplicarla. De ahora gastaré 6 monedas de plata.
Pero a cambio, no quiero que me obliguen a nada, por favor. Bueno, entonces vamos por turnos. Sí, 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 sí. Yo quiero un pastel. O mejor dicho, todos los pasteles. Lo siento mucho, pero 6 monedas de plata no alcanzan para eso. ¿Cómo dices? Entonces, déjame elegirlos. ¿Puedo verlos, verdad? Parece que está aprendiendo. Bueno, bien, elige rápido. No te vayas a tardar, por favor. ¡Ay! Sin embargo, no puedo decidirme por ninguno. Empieza desde arriba. Y la otra jalándola. Y decidas. ¡Oh! ¡Qué buena idea tuviste! Voy a probarlos todos entonces. Sí, está bien. Ahora es mi turno. ¿Podrías mostrarme qué clase de productos tienes? El envase es diferente, pero el contenido es igual. ¿Cuántas fragancias tiene? No tengo ni idea. Silencio, Ah. tengan paciencia. ¿Qué te parecería este por ahora? Me parece bien. Llevaré ese. Muy bien. Digo yo. Usa 3 monedas para cerveza, el resto para otras bebidas alcohólicas, por favor. Yo voy a querer lo mismo que ella. Sí, sí. Qué bueno que se decidieron tan pronto. Silencio, ahora es mi turno. A ver. Lo que tienes. Sí, sí, ya voy, ya voy. ¡Ay! Diosas y dioses. ¡Toma la ofrenda! Reciban mis ofrendas. ¿Por qué me toma tanto tiempo darle sus ofrendas? Soy muy exigente. Las ofrendas. Luego de una conversación inútil, se tiene que hacer algo creativo para compensarla. Para empezar, voy a tomar esta cocatriz enorme. La voy a marinar con sal a las hierbas finas. La Pavito, ¿eh? aquí también. Y ahora, el pilaf congelado que compré junto con las ofrendas. Lo llenaré hasta el borde y lo cerraré con palillos de bambú para que no se salga. Le ataré las patas para que no pierda la forma. Voy a untarle aceite de oliva y por fin lo voy a meter al horno precalentado. Lo hidrato con aceite ¿Hoy? de vez en cuando y ahora a esperar. Ya sé, Sui. ¿Podrías ayudarme a hacer 3 platos mismos y vasos como estos? Los necesito. Usa este vitrilo para hacerlos. ¡Ay, de mi trilo los estos y ya! La cocatriz también. Cocatriz asada rellena de pilaf. ¡Ay! Solo fue rellenarla y asarla, pero está deliciosa. El olor de la carne es delicioso, amo. ¡Vámonos! ¡Y la piel! ¡La piel está crujiente y la carne está jugosa! Pensé que con la carne quedaría satisfecho, pero el arroz en los jugos de la carne es delicioso. Mm. El umami de la carne es intenso y a la vez delicado. No puedo creer que todo venga de la misma ave. Esa es la ventaja de asar el ave entera. Los huesos de ave son filosos, así que ten cuidado. Ya se los chingó los huesos. Bueno, no importa. Y ahora de postre, un flan. 3 para cada uno. ¡Ay! Me encanta esa cosa tan blandita y... ¡Ay, un flan! ¡Ay, qué rico está! Qué bueno que te gustó. Bueno, ya conquistamos la mazmorra y conseguimos algo de dinero. ¿Qué hacemos ahora? Ay, voy a cepillarme los dientes y... ¡Ay, se quedó dormido ahí! ¡Ay, todos! Oye, Dios de la herrería. ¿Qué quieres? El forastero nos dijo que no quiere que lo forcemos a subir de nivel. ¿Qué opinas? Si él tuviera una licorería, podríamos probar más tipos de bebidas y licores. Parece que pensamos lo mismo.
El problema es que se niega rotundamente a subir de nivel. Pero no nos prohibió añadirle esa habilidad en secreto, ¿verdad? Ni siquiera sabía que podíamos hacer eso. ¡Qué sorpresa! ¡Ay, no! Que estamos de acuerdo. Vamos a bendecirlo en secreto. ¿Qué habilidad le van a poner? A ver. ¡Duplicación! Señora Lesh, soy Mukouda. Ah, ya viniste. Espero no hayas olvidado el licor. Claro que no. Tome, aquí está. ¡Oh! ¿Pero qué tenemos aquí? Ven a la trastienda. ¡Uy! ¡Parrilla ahora sí! ¿No le parece muy grande para hacer una parrilla? Pensé que si seguía tu plano, no entraría el carbón suficiente para funcionar. Por eso decidí cambiarle el tamaño. Ahora vas a tener un fuego más estable y la carne puede cocinarse mejor. ¿Cambió mucho el precio? Te lo voy a dar en 300, más el licor que prometiste. Hacía tiempo que no fabricaba algo así y me divertí mucho haciendo. ¡Ay! Bueno, ¿cómo le vas a hacer para llevártela? Tengo una caja de objetos. Estoy ansioso por probarla en el patio de la posada. En ese caso, puedes probarla aquí si quieres. ¡Ay! No puedo decir que está terminada hasta que la hayas probado. Lo mismo pasa con las armas. Y además, si veo cómo la pruebas, puedo ajustarle algún desperfecto. ¿En serio? Bueno, como no tendremos que llevarla, podremos comer algo antes, ¿verdad? Carne de orco y toro astado de sangre. ¡Ay! Aún no. ¿Cuándo va a estar lista? Le falta mucho. Tranquilos, no sean impacientes. A diferencia de un fogón mágico, con la parrilla no se puede ajustar el fuego. Tengo que vigilar cómo va la carne, pero cuidando que no la esté moviendo demasiado. Oye, ¿me prestas tu parrilla? ¡Tienen huesos! Yo mismo soy quien hace estas salchichas. ¡Uy! Están muy buenas. Come una si quieres. Sí, muchísimas gracias. Alesh, usted también coma lo que quiera. Se nota que es una parrilla especial. La carne quedó perfecta. Cómensela con la salsa que quieran. ¡Ay! Deliciosa esta carne. Por fuera está dorada y por dentro está rebosante de jugo. Es exquisita. Con la salsa de ajo que me gusta. Tranquilo, todavía queda mucha carne. Señora Lesh, ¿no le gustaría probarla con un poco de salsa de wasabi? A ver. Pensé que iba a estar muy grasosa, pero esta salsa de wasabi le da un toque delicioso de ¡Uy! Y va perfecta con esta salsa marrón llamada salsa de soya. Sí, ¿verdad? Así comemos los adultos. Yo también quiero probar la salsa. ¡Ay! La sumerge. Oigan, ¿están listas las salchichas? ¡Oh! Esta salchicha es un alimento para el alma. ¡Qué crujiente está! ¡Uy! ¡Muy jugosa! ¡Está deliciosa, Alex! Yo las comeré acompañadas de esto. Ah, espera un momento. ¿Mm? Voy a usar los vasos de mitrilo que le pedí a Sui que me hiciera. Primero voy a enfriar el vaso. El calor no atraviesa el mitrilo, pero su superficie puede enfriarse. Ahora voy a tirarle el hielo derretido. Le agrego más hielo y voy a verterle lentamente el whisky hasta llegar a un cuarto de Hay un cóctel, ¿eh? Lo estoy midiendo a ojo. Por último, agua con gas. Si no mal recuerdo, hay que vertirlo con cuidado. Ahora voy a mezclarlo lento y le voy a añadir unas gotas de limón. ¡Listo! ¡Ay, de una se le echó! ¡Fondo! ¡Está delicioso! Está tan bueno que me dan ganas de ponerme a saltar. En un país extranjero lo llaman highball.
En los tiempos que corren es muy difícil conseguir hielo. Y además es un hielo limpio y transparente. También es agua con gas servida en un vaso de mitrilo. No, se dio cuenta. ¿Crees que soy tonto? Todos dicen que mi taller es el mejor de todo el pueblo de Dolan. ¡Uy! ¿Tan importante es usted, señora Lesh? Pues ¿con quién creías que estabas tratando, mocoso? Con un herrero al que le gusta el alcohol. Bueno, podría decir lo mismo, porque nunca pensé que un tipo con esa cara de tonto pudiera conquistar la mazmorra. Me sorprendió mucho saberlo. ¡Uy! ¿Quién se lo contó? Hablan mucho de ti por todo el pueblo, aunque solo unos cuantos entienden la verdadera razón. Ah, ¿está hablando en serio? Ay, tiene a los... Me encanta este anime. Me encanta este anime. A ver. Ay, la está limpiando. Fáciles de limpiar. La grasa desaparece con solo un poco de agua. Era de esperar, fue hecha por el señor Alesh. No te equivoques, niño. Sí es muy fácil de limpiar. Esa grasa molesta y los restos de comida quemada se limpian en un santiamén. Gracias a la bendición de Festo, el dios de la herrería. Ah, sí que le puso la bendición. Espero les haya gustado el video y si es así me pueden apoyar con un like y suscribiéndose. Activando la campanita, baby. Adiós.